a kasei ahi. Hapta masa a Foothill Naga hon ilampi u eikhah peh uva chu hapta khat ni 10 ahung lhin a chu kalai nai ta chu. Kakitom nom thim ahi. Naga Christian ho challenge kabol nom hi chu. January 31, 2024 ningkum a jong chu NSF headquarter a keima tah kaga che a, inam pon ho, lamkai jouseu, Naga Student Federation ho, kaga opi a, houlimna 30 minutes kasei, kaga bol chu. Phatah a ngai u ahi. Keiho galsat hi keiho a ding bou hilou ahi. Christian jouse dinga nangho thalheng a gal kasat u ahi. Kei nangho, kei kanam thalheng a hung jong kahipon, Christian khat kahina jeh le intellect khat kahi jeh a kahung ahi. Koima represent kabol pon, nangho panpi jing thuma hung jong kahipoi. But thil phat vang nahet ding ahi. Hiche gal hi Meitei le Kuki te kinah communal tension mai mai hipoi. Hiche chu neocha khat bou ahi, hiche kalval a hi, ihou tah bou jong hi attack ahitai. Kahou hi ja kilha sotan. Tuni kho a hi keiho nam hung kilheng masa a, hiche ho kichai masa henlang aban kikal hen ti bouseh ahi. Nangho jong nahoi deh lou ding, keiho kahung lhahsam ni neo kati chu. Hijongle tuni lha 7 lha 8 lhing tan kading jou uve. Ajeh chu Pathen in eivil uvin eidinpi uve kati chu mem. Ngampel a kasei ahi. Kahin jo thotho diu kalal lou ding ahi. Hinla, iham tia keiho nam mite kithopina ding chance nanei uva le khat nakhut nasuh chom lou diu ahi kati chu. Hiche bouseh seh a kahung e kati chu. Koima kichat ding umlou chu mem sopite ho. David in Goliath adinpi ngam chu la ipi jeh a Michael in adinpi ahi chu la. Tu chunga in kisugenthei nau chu kalai na ahi sopite ho. Houbung ho hoiya um ham kati chu mem chuni kho a hi. Christian ngen hiu chu la. KCLF in press release khat a chu Foothill Naga ho chu letter apeh chu, hiche chu apha ham kati chu mem. Foothill Naga kiti ho chu Haomi Federation hon back abol u chu la. Meitei tia ahi bou chu mem. I Christian chanpi ho chu challenge ibol diu chu la. Bible um hi mem, ki target ni Bible nati tiuva. Hiche lai Pathen ho hi unbiblical ahi nati uva. Bible man nadin nahet lou piu chu la. Christian ho chu challenge bol tang vo Naga ho chu. Nangho dinga gal kasat uve, tuni katho u hi. Houbung kihal ha khu, nangho Pathen pa houna in hi chunga nati diu chu mem. Ken kasei got hi chu mem, seileng. Kanampin bon tahsan nailou a, kei chu kakipo a chu ipi. Mingol pa kahi di chu la. Hibang Pathen in eivil tai kikhen mo sa uva chu ken. Thu kasei leng. Holha chau koma hichepa thusei hi dihna ma tia ahile. Amo khon khon hi neiti bep seu diu chu la. Kei angol kahi lou pi chu mem. Ahivang kalai nai chu mi bola challenge ibol lou ham. I main line la kiche thei talou a, hahsa tah a. Bongkari lampi a kilhei a, kiche a hinna kinei ham ham noi kikhapi a. Christian cheh cheh kihi a, hiche chu Christian lamkai hon ipao ngam lou chu ipi nabol ham kati chu mem. Najaocha lou ham kati hi. Koi nadinpiu ham, nadinpiu chu, hal lou ham, ibol nadoi lou behseh u ham kati chu. Houin 350 val kihal ha chu, nalai jong sukha lou ham kati chu la, ken na kasah chu mem. Rally khat ibol tang vo, kiphin tang um. Ibola KSO, CSO po chu napensah sah jeng ham kati chu mem. Dih thei lou ahi. Nangho chu challenge ibol diu chu la, Christian hilou ham, ibola nei kisugenthei u ham. Keiho Pathen, nahou pau chu neihung vil tauve, nei sugenthei uva ahile nangho gonna napeh ding ahi nati ngam diu chu mem. Tisen talk show.